Vawisun tarik 10, thla 1, kum 2026 hin lai Phunglung Road motor lam hi a sietna hai khawtlangin kan hang siem ṭhat a nih. Hi va hi sin an thaw zing a, a lo lungchotuhai le a lo siemtuhai le lungruttu khawm an um zing a. Hi va hi lung hung put a, chunga lawmthu ei hril a nih. Hi tienga mi lungruttu an taima e. Net-a lo entuhai khawma subscribe, share lo thaw pek dingin ei hung hriettir cheu a nih. Hi va Pu Remruot khawmin lung pan hung dam a, chunga lawmthu ei hang hril ni raw se. Hi va hi Vairengte inthawkin a hung a, lung hung kar leiin chunga lawmthu ei hang hril a nih. Pu Lalramngai khawm a taima a, chunga lawmthu ei hril ni raw se. Nia mi lungruttuhai ni a. Vawisun date 10, thla 1, 2026 a hin Phunglung Road siem ṭhatna sietna hai nei a nih. Hi va hi Pu Ngama le Pu Damfaifel an na, an nem an taima taluo, chunga lawmthu ei hril ni raw se. A kar lai khawm hang lang ei tiu le. Lung a tam, lung a tam. Hi ngai hi road. Hi va khi thingpui sungpa. Bei tak tak ro.